Ya sarungi masa kantong kereseknya. Kormanya enak pisan, Ji. Ah lu Di, gua ngomongin apa, lu ngomongin apa? Oh ya, tadi dapat salam loh. Oh ya? Dari siapa? Ini loh, cowoknya tuh yang jualan koran di pangkalan itu siapa sih namanya? Cimot. Nah, iya Cimot. Iya Pak, nggak ada. Assalamualaikum. Kak, sasangka. Waalaikumsalam. Lah, kan lu tanggal segini, Be. Apaan? Bayar kontrakan kan? Siapa yang mau nagih duit kontrakan? Oh, enggak. Alhamdulillah. Ada apa, Be? Bentar lagi kan mau bulan puasa. Gue minta maaf sama lu. Ya. Wah, pastinya yang muda yang minta maaf. Datengin orang tua, Be. Lo ngeledekin gua tua? Enggak, Be. Maaf. Tis, daripada tiap sahur kita beli makan, apa tidak sebaiknya kita masak aja tuh? Masak? Iya, masak. Masak apa, Pak? Ya apa aja tuh, sebisa kita. Emang Bapak bisa masak apa? Bisa tuh. Nasi goreng bisa. Kamu? Ah, entis mah paling-paling juga bisa masak mie rebus sama telur ceplok. Itu sudah cukup. Cukup apanya, Pak? Nasi goreng, mie rebus, ceplok telur. Masya Allah, Pak. Pak, masa sebulan puasa kita makannya nasi goreng, mie rebus, telur ceplok, nasi goreng, mie rebus, telur ceplok, nasi goreng, mie rebus, telur ceplok. Bosen atuh, Pak. Oh, nyatis. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Be. Laki lu mana, Yun? Yo dagang toh, Be. Masih dagang? Masih, kan hari terakhir, Be. Oh. Besok jualan kagak? Jualan, tapi belum tahu, Be. Katanya sih mau jualan malam. Ya udah. Ada apa toh, Be? Nyari-nyari Mas Indro? Ada perlu? Kagak, gua cuman mau maaf-maafan aja. Besok kan udah mau puasa. Yalah, Masya Allah, Be. Be. Maaf ya, Be ya. Harusnya kita yang mudaan ini yang datangin Bape. Ini malah Bape, maaf ya, Be ya. Apaan tuh, Pak Ji? Iya, ini buat jualan gua besok. Apa? Kolak. Siapa yang bikin? Ya gua, dibantuin bini gua. Kapan bikinnya? Tadi pagi. Oh, kolak tadi pagi mau dijual besok. Ya basi dong. Siapa yang mau jual bilang besok? Lah tadi Pak Ji bilang buat bekal jualan gua besok. Ya kan, Tok? Iya, Pak Ji, saya juga dengar. Tuh. Iya. Ini gue bikin buat bagi-bagiin. Bagi-bagiin? Biar lu pada nyobain. Gratis. Gratis? Iya. Lu kalau yang gratis aja melotot. Perasaan bapak di rumah ini tuh ada yang kurang, Tis. Kurang apanya, Pak? Perabotan. Pak, kalau perabotannya bukan ada yang kurang, Pak. Tapi banyak yang kurang. Banyak. Maksud bapak bukan begitu, Entis. Yang penting-penting saja tuh. Apa, Pak? Kursi sofa. Kursi sofa? Iya. Satu aja buat di sini, buat duduk. Kayak di rumah babe sama di rumah emak. Ed, jangan-jangan istri situ sekampung sama Tini. Sekampung dari mana? Lah, Mbak Surti kan bukannya dari Semarang? Ngaco lo, Jogja. Oh, Jogja ya? Iya, saya lupa, Det. Lu bukan lupa, Tapi lo so tau. Kapan terakhir situ ke Jogja, Det? Kemarin-kemarin gue dari sono. Lewat Semarang juga dong? Kagak, gue lewat jalur selatan. Oh, nggak lewat Pantura? Kagak. Gue naik bus. Gue lewat Purwokerto, Magelang, Jogja. Oh, naik bis. Kenapa nggak naik pesawat aja, Det? Gue kagak suka naik pesawat. Takut. Alasan. Bilang aja, situ naik pesawat kan mahal, nggak ada ongkosnya. Nah itu lo tahu. Bang, ojek dong. Tis, jatah gue ya. Iya, ambil. Mau kemana? Mau ke rumahnya Laras. Ayo. Mbak Putri. Ah? Saya titip salamnya buat Laras. Oh, iya nanti disalamin. Nah, dadah aja lu. Ayo. Lele Ji, dari mana? Citarum doang. Pasti dari Tanah Abang. Kok nggak bilang-bilang? Kenapa nggak ngajak saya? Ajak-ajak saya dong. Bujuk, Di. Nanya satu-satu ngapa? Beli sarung barunya di mana, Ji? Di depan doang, bukan di Tanah Abang. Oh, kirain di Tanah Abang. Lu mau kemana? Ke rumah Babe, Ji. Ah, udah ke rumah gua aja. Ya. Bang, ojek. Saya bukan tukang ojek, Mbak. Saya tukang ojeknya. Situ siapa? Saya tukang koran. Kalau bukan tukang ojek, ngapain di sini? Saya lagi numpang adem, Mbak. Ah, udah, Mbak. Ayo saya antar. Mbak mau kemana? Kebayoran Baru. Kebayoran Baru? Iya, mau nggak? Saya buru-buru nih. Mau atuh. Ayo. Berangkat. Ulu Ji, cerah pisan. Bagus kagak? Pasti mahal atuh. Ah, lu bisa aja kagak mahal. Pasti mahal, Ji. Mahal gua nggak apa-apa tuh. Kagak mahal, tapi kagak murah juga. Ulu sama aja tuh, Ji. Lu mau korma, Di? Kurma yang kemarin, Ji? Iya, mau kagak? Ulu, saya mah apa atuh, Ji? Kalau ditawarin, saya mah nggak pernah nolak. Nih Bang, kasih ya. Sama-sama. Laras, bentar. Habis narik, Mas Pur? Enggak. Terus dari mana? Dari warung Haji Sodik. Oh, ngopi? Enggak. Makan gorengan? Enggak, nanya mulu lu, Mot. Habis sih Mas Pur ditanyainnya semua jawabnya enggak. Lah emang enggak. Di warung Haji Sodik enggak ngopi, enggak makan gorengan, terus ngapain Mas Pur? Makan cola gratis dikasih sama Haji Sodik. Cola gratis? Masa? Bodoh. Serius Mas Pur? Gue serius. Ntar malam gue mau pakai. Sarungnya, Ji? Ya sarungnya, masa kantong kreseknya. Kormanya enak pisan, Ji. Ah, lu, Di, gue ngomongin apa, lu ngomongin apa? Oh ya, tadi dapat salam loh. Oh ya? Dari siapa? Ini loh, cowoknya tuh yang jualan koran di pangkalan itu siapa sih namanya? Cimot. Nah, iya Cimot. Gimana sih, Mas? Maaf, Pak. Nggak sengaja. Udah, lain kali hati-hati ya. Ya, Pak. Maaf.